Kepemimpinan baru Britania Raya tak bisa menggerek nilai pound sterling. Meski suram bagi warga Inggris, namun anjloknya kurs pound jadi berkah bagi para turis asing. Kurs pound terhadap euro dan dolar Amerika Serikat menyentuh titik terendah dalam 2 tahun terakhir pada Selasa kemarin. Kurs pound sempat menyentuh 1,212 per dolar Amerika. Pound melemah di tengah kekhawatiran terjadinya Brexit tanpa kesepakatan dagang tahun ini di bawah kepemimpinan Perdana Menteri Boris Johnson. Pelemahan pound menjadi momok bagi daya beli warga Inggris, tetapi kabar bahagia bagi eksportir dan turis asing ke Inggris. Sebaliknya, warga Inggris yang berwisata ke daratan Eropa harus merogoh kocek lebih dalam. I think so far sort of like we found eating out is more expensive here, definitely. Yeah. It kind of seems like a flat rate, like, because obviously we have to pay to change our money over anyway to come here, so everything's the same price. That makes it a lot more expensive to eat out here, and that's obviously as a result of Brexit and the uncertainty in the market. So we're not very happy with that, and would definitely prefer to remain